Hi, Jen. And you are? Hi, Tessie. Thank you. Okay.